Ah, sì, fora. Dime quando che si quasi pronto, cacao. Tudo bem, Corinthians, sempre não. E dove la meto? Dopo torniamo, vediamo che suona. Insieme anche qua.